kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, kan San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ang
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tungkol ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indugabos. Sa 29 kita kan bulan na Abril, aldaw po kita nin Lunes. Alisa na ka na panahon sa Miyerkules, pizza uno na, Labor Day. Hoy, good morning sa mga parantabay niya to. Digdi po sa siyudad Caniriga, sa Rinconada area. As in digdi sa enterong probinsya kan Camarines Sur, dyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Kaiba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Pero bagang baragaw na ang pag-eskwela. Ang klase kan sa tuyang mga estudyante ngunya ng mga panahon. Kabali na ang mga naglalaog sa opisina kan gobyerno. Gobyerno pribado, laugaw. Ay mo na maintindihan ang dalagan na minsan minadeklara bigla na mga mayong klase, mayong daog sa trabaho. Karo man sa panahonin pandemic, ang nangyayari sa tuya ngunyan. Dahilan sa grabing init po ka na panahon. Alagad dahil na para pahaluyo na palaugon na si Ate Glenn. Report! Nasa linya si Glinda Biares. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat. Karadang Philip, maray na pagkaaga sa mga nagantabay sa tuya. Mainit na naman ang kamugpakan kan sa tuyang panahon. Tama-tama duman sa mga may babala doon, ngunyan na pagkaldaw. Pero duman sa mga maruluwas, o na duman sa mga atleta, ini ang medyo disbintahit mainit ang kamugpakan kan panahon, karundang Philip. Duman sa mga naghahapot, kasud na pala nasa haro sa ismil na mga atleta ang kabali karundang Philip kitong pagpuon, pagbukas kan palarong Bicol 2024 sa opening program
alagad ang kasagsagan kan mga events pun po ini ngunya na pagkaldaw magkakigwa muna nin press briefing duman sa Albay Central School mga alas 9:30 ngunya na pagkaaga gabos na mga queries kan media yaw na dyan ipapaabot and syempre masin pag dyan ito mga kabungan kan DepEd na iyon manginginutan sa nasambit na pong press briefing. Sa mga pinagpaabot na initial baga na mga informasyon alis sa DepEd Bicol, ining mga venyungon yan o kaya sa mga masunod pang aldaw sa duration kan palarong Bicol, sa Ligao City, ang mga events dyan are Miss, chess, athletics, dance sport, badminton, ining RG and aero gymnastics, boxing, and special events. Sa Tabaco City, yun yan medyo kadipisilan. Dapat talagang media may lulunadan suway-suway ang venue. Sa Tabaco City, ang pencak silat, table tennis, sepak takraw, wrestling, softball, wushu, and sa Ginubatan Albay, an event, baseball. Sa Syudad kan Legazpi, archery sa Mayon Golf Course, basketball, duman ini sa Legazpi City Sports Center, billiard sa San Roque kan Legazpi, football sa Bicol University, volleyball, elementary, duman ini sa Barangay Puro, elementary BCS Puro Elementary School, and high school sa Gugon CS BU Engineering. Ining kuyan sa futsal, Legazpi, swimming, Bicol University, taekwondo, duman sa SM, tennis, maray duman sa SM Tamalipot, duman ang taekwondo. Ang tennis sa Linyon Hill, Camp Ola, duman po ini sa Gregorian Mall. Ang mag gymnastics, duman ini sa DWCL gymnasium. Kaya suway-suway ang playing venues, pero gabos yan, babalihan kan mga atleta kan syudad, kan Iriga. And duman sa mga naghahapot, sa mga billeting school, duman mga tugang sa Albay, dyan sinda sa Legazpi City National High School, Cam Norte, Bitano Elementary School sa Legazpi, Cam Sur, Bagong Bayan, ining CS? Garaw na lingawan niya to. Ang Catanduanes, Cabanyan Elementary School, ang Iriga City sa Ibalon Central School, Legazpi Albay Central School, Masbate City EMS Barrio Elementary School, Masbate Province Gogon Central School, Naga City Orosite High School, Sorsogon City Gogon High School, Sorsogon Province Legazpi Port, and Tabaco City Cabangan High School, and duman sa mga officiating officials sa Bogtong Elementary School. So yan, karondang Philip, ini pong mga pinagpaabot kan DepEd para duman sa may mga kahaputan. So balit present division ini na marlaban-laban, ungon yan aldaw at sa hasta ini sa 4 tabi karondang Philip. And pag may side daro, yun na po ang awarding ceremony. So sa ngunyan, may mga event na po na pinagpunan and pupunan and maaraman pa ang mga resulta kayan, mga unofficial result na katuya pong makukuha. Gikan po sa manlain-lain ng mga media centers na pinagdesignar kan DepEd and mismo duman sa halis sa inda na ipapaabot po sa lado po kan media. So yan muna karandang Philip ang mga informasyon niya tungkol niya na pagkaaga. And sa syudad kan Iriga, ngunya na pagkaldaw, liwat ang pagbuelta kan legislative inquiry. Diyan po sa Sangguniang Panglungsod Session Hall. Ang sabi kasudma ni Vice Mayor Ed Sil, iyon na ini karandang Philip itong ikadawang kabtang kay ni bagang legislative inquiry kung saan an issue na naman digdi ang dapit sa fertilizer. So maraman ta garo may mga isisiwalat na naman sa lado kan lokal na gobyerno sa pagi po ni Mayor Rex Tuda Oliva, si Vice Mayor Ed Sil, and si Attorney Maharly Caramon Waferina the second. Live man yan na mga tabayaran duman po sa senda pong FB page. So yan ang informasyon gikan sa location. Glenda Diaris reporting. Field Report!
Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon and koneksyon ka na ginigibong palarong Bicol 2024 dyan po sa probinsya Canalbay. And at yan man pala na alas 9 ngunya na pagkaaldaw an ikaduwang kabtang ka na gigibuho na legislative inquiry. Na naman ka na sanggo ng panlungsod kan iriga. Abangan ang mga masunod na kabanata kung ano po ang mga sabi nga ni Kian isisiwalat sa Tagalog. Ipapaluwas, ibubulgar. Na mga anomaliyang pinagsasabi kan nagtalikod na administrasyon. Sige sana, bahala man sinda. Basta kita naghihinguha, gibuhon so tama, magtrabaho nin tultul. Sangon yan kung pagpapara isipon niya to ang mga problema. Problema sa buhay, problema sa politika, problema sa pamilya. Mayo kitang katuninungan sa buhay. Kita ang logi mga ngud. Mas marhay po bagaan igwa kita nin peace of mind. Kumbaga, dahil kita nalilingawan kan kagurangnan, dahil mang kita nalilingaw sa kagurangnan. Tangon niya na grabe ang init kan panahon kung pati ang sa tuyang payo, dadarahon ta pa sa init. Kaya baga may kasabihan, cool ka lang. Maray ini si Karondang Diggs Martinez ta permining cool. Field Report! Pero nasa linya si Diggs Martinez. Karondang Diggs, pasok. Good morning, Karondang Kuya Philip. May nakukitang barita hali sa probinsya ng Albay na kung saan nagluwas giraray nin orden o katusan ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa panginginot ni Albay Governor Edsel Greco-Grex Kilagman na suspende yun. Sangon niyan naaldaw asin sa aga ang face-to-face classes sa enterong probinsya. Ini dahil sa pag-asa na mataas na heat index asin posibleng epekto kan duwang aldaw na nationwide transport strike naglibon dyan sa nasambitan ng probinsya. Base sa PDRRMC APSIMO Advisory number 07-2024, pag-atasan na ang gabos na level kan klase magpon elementary hasta sa postgraduate degree sa mga institusyon ng pag-eskwela na magpautob ng asynchronous classes asin mga distance learning modalities sa mga nasambitan ng mga aldaw magpuno niya hasta sa agang Martes sa Abril 30, 2024. Asin pag-abusihan man ang publiko na magtinir sa zawkan sa indang mga kinamumugtakan o sa indang mga harong kung mayo man na importanteng dudumanan. Asin maging hydrated perme. Asin obserbaran ang heat index warning. Asin kinakikuan man na magtinir na ka-alerto ang mga city asin Municipal Disaster Risk Reduction and Management Offices kan manlain-lain na mga LGU sa nasambitan ng probinsya para sa anuman na heat-related incident. Yan muna Karandang Philip ang karagdagan niya itong bareta sa luwas. Ini si Karandang Diggs Martinez Jr. para sa RPNDJKI ang magmakairiba reporting. Field Report! Salamat Karondang Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon hali dyan sa probinsya kan Albay. Daruan na bareta ngunyan, puro na mga tutok dyan sa Albay may buhay. Paano naman so sure? Nagkukulang-kulang ng bareta digdi sa Kamsura, Tuninong. Babasahon tapo yun yung pangapuda ni Speaker Martin Romualdez sa mga broadcasters. Fight against misinformation and disinformation.
Romualdez made the pronouncement after a video dismissed by the Presidential Communications Office as a deepfake video of President Ferdinand Marcos Jr. supposedly ordering an attack on China surfaced online. We recognize its indispensable role in our democracy as a reliable source of truth and a facilitator of informed public discourse. Your role as a custodians of truth is imperative in countering misinformation and upholding the public trust, Romualdez said. Speaking before officials and members of the kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas, according to Romualdez, with the era marked by a redefinition of the media landscape due to evolving technology, the integrity of our broadcasters is more crucial than ever. As you navigate these ships where liquid crystal displays have taken over cathode ray tubes and digital content challenges traditional prime time, I urge you to remain steadfast inian higot na pahayag ka na Speaker of the House of Representatives duman sa Kongreso. Kaya ang mga media po dahil basta magpaluwas din kung ano-anong mga informasyon. Maray kung makakatabang, kung makakaraot, mas gan social media, tangon yan kadakol ng mga nagpapaluwas na mga bareta na naman. Tigdingani sa Rinconada area, dyan sa Banuan Canabua, itong manunungod sa Keller Traveler Kono, ito palang fake news. Papara urulayan na kung saan naggilid-gilid. Kaya mag-ingat po maski sa social media ta kadakol na mga nagluluwas ngunya ng mga fake news. Lalo na kung haranin na naman ang eleksyon. Sigurado maluwas na naman dyan sa mga vlogger kung ano ang mga gigibuhon ninda. Kung ano ang mga ginigibo ninda, mga panraraot sa mga politiko. Kaya masakit po digdi sa tuyang nasyon na wag magtiwala. Minsan ni ba pong mga kababayan niya to mayong mga maginibo sa buhay ang ginigibo manraot rauton ang nasyon Pilipinas magpaluwas din mga salang informasyon. Ang bilog na Rinconada nakatutok na kay Philip Baracena. Ang paghunakan ni ba masikat sinda sa mga pagpapaluwas din kung ano-anong barata maging sa media o kaya sa social media. Kaya kita pong mga parantabay maging aware kita sa mga nagluluwas na barata sa social media maski sa media. Dahil kita basta magpara tubod duman sa mga salang informasyon. Magtubod kita duman sa tamang informasyon. Report! Bueno, nasa linya giraray si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat karandang Philip. Agaro na hidaw mo ang mga bareta digdi sa ibang banuaan orog na sa Rinconada area at nakasentro talaga duman sa Albay ka na palarong Bicol. Anyways, iba kitang informasyon karandang Philip. Oy, duman sa mga naghahapot, may mga kuyan na pinagkakaad na mga peryahan dyan sa dating Silfranco Terminal sa San Nicolas. Para na ini karandang Philip sa padangadang na pintakasi kan syudad kan Iriga tabulan kan Hunyo. Ano nagkawat ka naman dyan? Come again? Nakalaog ka naman dyan, nagkawat? Ay, day, pata pinagkakaag pa lang. Na ako, tapos na. Dai, mga darakulang rides palan ang ikakaag dyan, ang pag kuyan palan kayan, asimbulan apod kayan, itong pagbilog kayan, haros bulan, sarong bulan, darakula na rides karondang Philip and Pangatugang, kaya ang pagkaag kayan dyan sa kuyan venue, haros
bulan, sigon baga kay Attorney Wafi. Bako sa na mga saradit na rides, kundi itong magagayo na rides, mga darakulaon, kaya medyo haloy-haloy ang pag-installar kayan. Mga taga sa Enmanda na nagbugtak dyan, ka na arog kaya na peryahan? Kuyan, dahil lang ako nakahapit pa, pero naagihan ko na ini, hiling-hiling man baga. Dahil ko lang maaaraman kung anong grupo, kung isa ay ining yaon dyan sa peryahan na yan na magkakasimbag kan kaputan mo, Karonda Philip. Diba pag nagkaigawa kita ng oras, uwi kami sumo makabisita dyan. Pragmatic ko, aram man yan ni Attorney Wapi ni Idol. Ayo, pero dahil ko kaya nahapot. Basta sabi niya, mga darakulaon ngayong ride, kaya ang pag-installar kaya haros sa bulan. At syempre, pasisiguraduhon man itong safety kan lambang marulunan para maiwasan ang anong man mga aksidente o kaya peligro. Antas siya na ipagamit sa publiko, dapat sigurado na ini po waranin problema. Hamak mo yan kung magkataranggalan gulong ang kadena. Tibad ay man, herak man kung sakali kan makukulugan. Pero wala man inarog ka na nangyari sa syudad po kan Iriga. And ang tabayanan niya to ini, paglaog kan Pintakasi, saruyan na naman sa pinaglalauman na matawong lugar sa Iriga, dyan to sa dating Filtranco Terminal, or medyo po kayo ni pong Carnival, na ikakaadyan, may mga nakapwesto na ngani, itong mga peryahan, nahiling ko na itong mga lamesa, pero bako pa po ini na bukas sa publiko. Kung naarin yan bubukasan, baka katapusan kan Mayo or paglaog na kan bulan kan Hunyo para po sa tuya po mga kababayan. Bueno, sunod-sunod ang mga kuyan, Pintakasi. Sa naman kan nabuwa sa May 1, 2, and 3, sa Ributon man ang lokal na gobyerno sa Buwa-Buwaan. Sa Kamsur, may Kaugma Festival. Yan sa Banawan kan Batu, taharo sunodan ang Napintakasi kan Iriga and Batu. Igwasin din mga aktibidad and sarunan dyan ang search for Miss Batu. And dyan sa Buhi, iyuman, Karonda Philip, aram ko permi kang yaon dyan sa Buhi. Ini pong lokal na gobyerno kan Buhi, naghahanap kay ini pong Miss Buhi 2024. Igwa na po sinda rin screening para duman sa mga makaka-approbitsar kay ini para sa Miss Buhi 2024. Dapat Filipino citizen, residente o kaya native kan Bicol region, nasa iya pong pinagre-represent, and she must be a Bicolana by birth or blood. And syempre, a medically recognized female or natural born female. They pwede itong mga kuyan, itong LGBTQD. So dapat talaga babae. At least 16 ang edad, dahil maglagpas sa 28 anyos sa petsa kan Coronation Night. Pero Ate Glenn, ang mapagayon kan mga kandidata sa mga LGBT? Pero makakadakol na naman sindangon yan Ay, iyo takadakol, wala to ang mga kuyan, ang mga beauty search baga. Kaya ining mga midbit niya to na mga LGBT, kada sinda ito mga handler, kaya ni pong mga panlaban ng mga kandidata niya to, mga matitibay pati yan, pagkabot sa pag-makeup. Ako nga gusto ko naman na mag-manager pagka-LGBT. Iyo, TF ka yan, lalo na pag nangganan sa imong kandidata, syempre igwa ka man kaya nin percentage. Piraman? Day ko lang aram. Day talang aram, ining urulay. Nasa urulay na yan, kandidata sa kaitong handler. Itong sa iyang makeup artist. Ayan. Kung piraman ito mapapasiring duman. Pero mas bintahay kung may ginanahan ang kandidata. Kung wara, yan lang, mabuglay, bako lang sa kandidata, kundi duman sa iya pong mga handler, duman sa iya makeup artist, yan lang ang medyo mamundo. Dahil lang malata, kung minsan bagan, ibang mga beauty pageant, salaan nang gagana. Nanggagana? Oo, maski sa mga international bagang beauty pageant, minsan grabe ang reklamo kan mga Pilipino, ay dapat niya ito nanggana si Michelle D. Ay, iyo nga ni. Kaya lang, kung ano ang decision kan Board of Judges, final na yan. Wala rin makaka-question kayan, apara na lang kung may mga maglataw na mga kunbaga na violate, duman sa mga reglamentos ninda, dyan nagkakaigwapo nin problema.
Pero syempre, may mga hurado, kung isay ang mapili, iyon na yan. So dyan sa Banuan kan buhi, di ko nang maaraman kung rin ang eksaktong petsa kan pinta kasi dyan. Baka ara mo, karon da Philip, kayaon ka dyan. Pero kunyan yan, paglaog ka na pizza 25, Ngunya na ko yan. kunyan na Mayo. Okay. Pero sa kunya, naghahanap na nga ni kayo po mga kandidata para po sa Miss Buhi. Ang height dapat 5'2". And syempre dapat at least high school level. And dahi pa pong agum, dahi pa po nin aki. Kumbaga Mayo pang karanasan, Ate Glenn. Iyo. Never been touched. Never been kissed. Dapat duman sa mga mapa-screen, wala pa kamo nin titulo sa ano man pong regional or national pageant. Sa medyo nakakabintahi man kamo kayan, kung kamo title holder na orog na po sa mga national pageant. And syempre, a good moral character. So yan po, ini pong paghahanap man kan lokal na gobyerno kan buhi. Yan screening will be on May 4. Ayan, madali na pala, May 4, Sabado, sa Sangguniang Bayan Session Hall. Dapat alas 8 ng aga, yaw na duman, and ang cut-off alas 12 minuto. Alauna ning hapon, yan na po, mapon na po ang screening, pictorial, and photoshoot. Dapat, ang mga applicants, magpasiring duman in full makeup. Uy, kabaliktadan kay itong para sa Alinsangan Festival. O kaya Miss Alinsangan, kung sa Miss Alinsangan, wala ning makeup sa screening, dyan sa buhi, dapat ang mga mapa-screen na kadaragahan, intero sindang naka-makeup. Yan po ang nakakahantiki. Yaro palang riritikuhin na intero ang lalawgon. Pero para sa kuya, mas pabor na sa kuya karon ng Philip itong waranin makeup. Tadyan talaga nahilingan ko na gayon kandaraga. Ay, oo. Nin makeup. Kaya nga na ika, kung minsan nahiling ko, day ka lamang nagmumuro makeup. Ay, sa bagay, mas gusto niya itong natural. Orog na kumiyaw kita sa luwas. Mainit pa ang panahon. Kung grabe ang makeup mo niyan, mainit sa lalawgon. Kaya okay na sa tuwi itong baby powder. Grabe pating init kan panahon karon dang pili. Polvo, Johnson man. Ay, may bayad na yan ha, pinag-mentionar mo. Kaya man, taday kumampig otro. Kung otro na mabayad na. Okay. So, dapat in full makeup, sigun po sa komitiba, magdara kan kuyan, any cut or color of swimsuit and arrival dress of any color. White or casual cocktail wear will be used during the announcement of 20 official candidates. Digdi po sa title and awards, the local government of Buhi through the Miss Buhi 2024 Beauty Pageant Executive Committee assures winners of the following prizes. Sa Miss Buhi ang gaganahon, 70,000 pesos. Uy, surhalangkaw. Miss Buhi Tourism, 60,000. Miss Buhi Bicolandia, 50,000. First runner-up, 20,000. Second runner-up, 10,000. Plus other surprise awards from the organizers and corporate sponsors. And pageant and coronation night kan Miss Buhi, May 22. Yan po ang coronation night, May 22. Aldaw yanin, Miyerkules, alas 7 din pagkabanggi, dyan sa Buhi, Pamuntugan Park, San Buenaventura, Buhi, Camarines Sur. Yan po ang Sendapong, Pangapudan. Kaya aprobitsaran ini, bakulang po sa mga taga-Buhi, kundi sa iba pa mga pagtaray na banawaan, kay banan dyan ang Iriga, kung gusto magbali, avail na kamo digdi para po sa kuyan, Miss Buhi Search, kung sa in connection kan sa Sendapong kapiestahan. So aros sarabay-sabay, aros mapili sana sa tuwing mga kababayan kung sa na madaralan, sa Nabwa, sa Kaugma, dyan sa Buhi Igwa, sa Bato Igwa, and kadako ng mga aktibidades, ngunyan pong panahon. Mainot sa mga piyesta sa barangay na iba may mga pa-contest man, Miss Barangay. Iyo baga, pagpuntulos kan May 1, fiesta sa Santa Cruz, kan Iriga. Di gwanin Miss Santa Cruz. Ibang schedule, dahil ko na tuong. May 1, Santa Cruz. Okay. So, yan ang tatuya. Si Pading Joris